Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon, makakaibahan tangunyan ang sarong orgulyo Bicolano, sarong Bicolano artist na igwasyanin kakaibang medium kan sa iyang obra. Dahil iba tabi mga kaaksyon, kaibahan tadigdi si JC Apeliado. Maray na pagkahapon, JC. Maray man po. Ayan, Hapon dyan, po. ayan. It's nice to see you Pakira again. nilang JC Tabi. Yan. Kumusta ka na igwa kita ngunyanin na presente igwa pa kita ning pandemya? Paano nadidipisilan ang bilang sarong artist? Para sa ko po, ma'am, medyo may pagka-difícil lang po kasi medyo maluy ang delay siya sa mga ibang artista. Pag-abot sa pag-mural, bihira na magkuha. Arka na tigiiwasan ng pandemya ba? May hapot lang ako, partner. Kasi gulpi ako na reparo. Pag artist talaga, medyo haralaba ang buhok. Po, dako lang po ang naka-reparo. Kasi kadaklan kong namin bin na artist, medyo haralaba ang buhok ka. Mag-singer. Bihira ang artist, partner, na kalbo. Natay ka partner, artist ka man ba? Galing ko na partner. Pero Haralaba ang buhok. Natayan. Curious lang ako. Siguro sa iba po, pangilingin. Dahil sa kapipinta nindo? Dahil sa kagibukan obra dahil na kamong panahon para magpagupit? or dagdag yan sa nindo, appeal. Ang sa kuya po, di ko pag sigurado kung sa apil tayo, pero talagang hilig ko talaga magpalaba kay buhok po. Kang aki pa po ako. Gusto sabihin, Kumbaga, partner, gabos na buhok ni Juan. Yun. Siguro dugang kang sa indang talaga. Appeal. Siguro po. May saro pa akong apot. Ano ang mga artist talaga? Grabe ang sa inyong mga imahinasyon kaysa sa muya ng mga bakong artist? Para sa ko po, malawak po ang Imahinasyon nito. imagination po. Kumbaga pong Mas kiturog na kamo, medyo nagdo-drawing pa kamo. yan po. Ayo, Sabay po ito yan to sa yan. Ayun Opo, talaga. totoo po yan. Dahil sabi mo ko na partner sa imo. Halimbawa po, ang kadaklan po sa ibang artist, ang tigukuhanin ng mga painting or tigigiribo, ang iba nasa pangiturugan po Pangiturugan. Dahil mo man na pangiturugan ang sarong Mr. Siram. Na yung mapangiturugan. Yugon mo kung mapangiturugan niyang urig ako. Di drawing niya urig. Matindi. Balik kita duman. Kasi sa naiibang artist ka dahil ang ginagamit mo ibang Kasi medium. iba-iba mo pala ng material na ginagamit nila. Ika, saan ka nakafocus na medium sa Anong material? pagiging sa imong mga obra? Ang nakapokus lang po ako sa material, sa acrylic, sa ballpen, yun lang po. Tapos Ini pong sa posporo po. posporo. Taano ta naisipan mo na gamit? Palito. Naiiba partner kasi May pandok ba dyan? Ining pandok na yun? Si Palito yan? So, artista? Hindi, ako po eh. Ika ini, Ika. may iling tatabi mga ka-action made of sticks ini, palito tabi. So, ining sarong arog ga ini, pirang aldaw mo siya ginibo. Siguro nasa 1 week po yan. Ano yung man palan partner? Dahil Ano? pag una mo kan pag-ibuki obra, bako man lang yan ang pag-ibukan obra partner, bako man lang yan oras. Minsan may mga obra na siguro si Mana, bulan pa nga niyan, iba? Opo. Paano siya pinagdurukot-dukot mo? Ang nakaigda lang po yan. Tapos, nakaigda. Tapos, kaya po nakaputan ko na bago lagang Maringani, dahil nasulo. Hindi mo man sisindihan Nag-iwas pa ako partner. sa arka. Hindi mo man sisindihan. May magbisita baga, magayon ngayon obra mo, nagsurusin ka dahil man. Palito baga yan. Oo. Ayan. Tapos, maingaton ka gari, very firm ang pagdudukot-dukot mo. Opo, Tapos, saka mo na siya ano. pipintahan. Opo. Pirang taon ka na ngunyan, amigo? Nasa 34 po. 34. Anong edad mo kang nagkahilig ka sa Pagpinta. pagpinta o paggibuki mga obra? Basta nagpumpa akong magpinta noong 2017 po. 2017. Pero kung aki pa po ako, mahilig na po ako mag-drawing. Kan aki pa ako partner, na-involve man ako sa mga obra. Anong obra yan, partner? Obra suka. O nag-obra tumbatindog. Aside ka ini, ano pang artwork ang ginibo mo na made of stick, palito? So inot po, bandila. Bandila ng Pilipinas. Opo. Iyan na naiiling ta. Sungon yan, hain na tabi yan na JC. Kaysay mo yan tinao. Yan po ang sa kuya, ma'am. Yaon pa sa imo hanggang sa ngunyan. Matibay ka talaga, partner. Oo. Gayon, oh. Nya, JC, may apot ako. Ang mga obrang arog kayan, mga piraman ang tigaabot na presyo. Kantidad. Pag, Maray man ang pagdurdilin siya dyan. Takon medyo maray, mabalyo naman ako dyan sa talent mo na yan. ang apot partner, may talent ka sa pagdrawing. Dati na nga ni akong may obra, ang panahon. Baka itong stick ang lawas pag renewing mo ang tao. Mga piraman ang tigaabot niya. Di ba- Yan.
Oh, si ano ba Si yan? Manoy, si Manoy. That was 2019. May Rumi Diaz akong nahiling subago eh. May Rumi Diaz. Ayan. Sa magtugang po. Si Pakito sa kasi Rumi. Jobert. Si Pading Pakito sa kasi Pading Rumi. Dahil mo partner na hapot, si JC pigpinta man ang panduko kayan. Si Maha? Pininta mo na si Ma Salvador? Si Mac pa rin. Di ba? Opo. Oo. Ano, may bado siya kan pininta mo? Igwa po, igwa. Igwa partner, pandok lang ito. Kasi igwang mga artist na iba man ang partner. Ika partner, willing ka magpapinta ng Pwede. ubang plus. Pwede. Oo. Pwede. Ang Gulpen gusto mabakal mo ka daw yan. iniipinta na ano. Opo, pwede mo po. Aram mo kung Gabos paano. po, Pag pininta niya ako, pag-aaragawan ako kan mga produktong feeds. Gigibon akong billboard. Tapos may nakabaga, maghabulan. Sa damuhan. Hindi talaga si partner. Piraman ang pigkikita dyan. Oo. Halimbawa ini, pag pininta mo ini sa market, piraman ang presyo ka ini. Hindi po, pag-arok po kasi, pwedeng nasa ano po, 20 lang po. 20K. Opo. Ini, sarong-araw ka ini. Ugaring Sa madaling sabi, kung ika artist na pwede kang mag-agumki mga tulo. pwede mo. 20 mil. 20 mil. Kung mapabakal mo, 20 mil. Oo, 20 Tao mo mil. sa saro mo, 5, may 5 ka pa. Bilang sarong artist, sa in aspeto ka muna didipisilan? Pag nag-abot ki mga realistic na ano, nagibo. Halimbawa sa mga ano, ang dara ko lang painting na mga realistic talaga. So ano, garo talaga siya picture. Kung ano talaga dapat suyaong duman sa sample, yun dapat ito. Oo, Yan ang pigminin correct. mong realistic. Yun po ang Totoo ba na ang mga artist gusto nindo pirmi ka mong nagsusulo-sulo or nag-iisa ta kun medyo daakwan nadidisturban? Oh, Opo po. distract. Totoo po 'yan. Mas gusto nila Kaya itong ang solo. ibang pong mga artist minsan sa kwarto nagsusolo po, nag-painting po. Dahil man ka mo nagataram or nagaulok na sulo pag nag Dahil man nag-iibi Ewan na po. solo. Pero ikaw, bilang sarong artist, sa ka mas pasil para sa imo itong wara kang kinukopyahan, parang sa diri mo siyang imahinasyon. Pares man po sa ko ano, kumbaga pili man ako sa may ano may may reference or pili man sa imahinasyon ta gabos po tigagibo ko bago man so dumalsan ako sa ano. Okay. So, ang mga material na pigigibo mo maliban sa mga pandok kitawo, maski anong bagay kaya mong ipinta. Opo. Kaso bago na iling ko Manoy Eddie Garcia, Rumi Diaz, mga artista. May ano ka ba? May mga burak halimbawa. igwaman. Igwa man Sa po. pagpipinta, sisa ang inspirasyon mo, tabi, JC. Siyempre, igwayan ng partner na inspirasyon. Parang sa tuya, patuloy tayong nabubuhay at patuloy Pero nabanggit nagsiserve niya dahil may sumagugaro inspirasyon. single ka pa? Opo. Oh, pero aside So, ka pag being gusto mong single, sabihin partner, baka pati ang pag love life, pag Nalilingawan artist niya ka, na. medyo day kang panahon dahil sa pero kaysay ka humuhugot ng lakas, sisay man giraray at sa Inspirasyon. likod ka iyan ng pagpipinta mo, sisay ang pag-iisip mo, patuloy kang nagpipinta dahil sisay ang sa imong inspirasyon. Magurang ko po ta gusto ko matabangan yan ano. Ang pamilya mi. Gusto ko matabangan. Yan duman po ako nagkukakikusog para ano maano ko lamang maingat ko ang pamilya mi. Oo. Sa pagpipinta, siyempre may mga tagahanga ka naman. Ano, may mga nagtitext naman sa imo Opo. na tagahanga mo. Opo. Anong sabi? Yun po ang magayon po ang tigigibo ko, magayon po ang mga ito mga tigibo ko mga portrait o painting po. Tapos Pero, ano, maski dakol kang tagahanga, day ka pang Dahil girlfriend Oo. Adi pa po. Bako pa yan ang focus mo this time. Di pa po. Ini lang po ang unay po ang tigano ko, ang pagpainting. Pagpinta. wa- Aside day kay panahon. ni JC, Partner ha, dangugon mapikita na, wala siyang panahon sa wala love siyang life. panahon sa love life. Pag-painting talaga. Oo. Aram ko, JC, igwa ka pa ng ibang artwork. May daradara pa siya Yeah. mga ka-aksyon. Para maipahiling ta, maihiras ta sa satuyang mga kababayan kung ano pa ini Iliw yan. ka daw, partner. Ini po Ini, JC Tabi, ano ini? Anong ini gamit po. digdi? Acrylic? ano charcoal po. Charcoal? Opo. Ayan. Yung pag-arog kay ni Gura, ano man, halimbawa, JP, Nasa 450 po. 450? Apo. 450. So, pandok mo partner, Ah, sige. 450 yan. Gibo Pero mo- garo ang igibo pandok mo mo ako, partner, Panta. duwang arog ka ini. Duwang papel. Saro lang. Ayan. Ayan, mga magagayon Ang partner. magayon siguro, partner, pag may pando ka, gibo ka pa back to back, ano, sulikod mo. Pwede man partner. Ayan, ini, sa imo pa din ini, JC Tabi. Colored. So, Iba-iba, ayan, black and white. Ayan. Ini, si sa ini.
Sa customer ko lang po. Customer, Kumbaga, hindi ayan. pa nakuha po. Aday pa nakukuha. Apo. So, iniarog kay ni Gura naman ini kay sarong barangay opisyal. Gura naman iyan. Nasa ano na po, 800 po. 800. Apo, Ayan. colored. Yan mga ka-aksyon, naiiling takadakol, gulpin, yung mga napintana na drawing sip. Ano ba ini? Chitae. Apo. Oh. Medium ballpen po. Partner, Medium ballpen po yan. Made of ballpen. Inigaro sa padiyong ko ini, oh. Si Sayan pwede. Si pwede siyang labi. So, padiyong ko ini na parabakal kiurig. Oh, ini. Made of ballpen din ini. Pag Apo. made of ballpen, Gura naman. gura naman. Di pa man po ang presyo po. Oo, pero di kung pa ako pa talaga kami- mapapinta, digdi ako. Sa, ano ini? Sa charcoal, po. Charcoal. Yan talaga kasi. Yan ang pinaka-popular na gamit. Oo. Charcoal. Ayan. O Okay. ito si Joker ito. Si Joker. Sa mga ano ni partner, mahilig magsugal. Ayan. O ini, Si Jobert. pag black ang paper, ang White ginagamit mo puti. dapat White ballpen po. white ballpen. So, Sisa yan, partner. ini, sisa ini. Ini, ito. Ini. Oh. Sisa ini. So, alaga mi lang po. Alaga ninda partner. Pero ayam, ano. Ako partner, ikos Ay, yan. ikos. Oo, ikos. O ini, ang hapot ko tabi, tanganing maraman gan sa tuyang mga kababayan, kung in kaso gusto magpa-commission sa ino, Sa in ka makukuha. Sa in ka makukontak. And sa ka makukuha, sa inang ka shop mo, mahanap. sa ka makukontak. Pagkakataon mo ini na imbitahanan sa tuyang mga parantabay. Ang ganyan. Oo, sige, go ahead. So, gusto pong magpa-port. Okay, sige. Okay na po. Sige. Paano ka makontak? Dahil kakain, sige lang. So, gabos po na gustong magpa-portrait or magpa-painting po, contact niya lang po ako sa Facebook account po. Kay JC Apiliado po, ang name ko sa Facebook. Tsaka sa number ko po, sa 0927-299-3735. Yan po. O, pakiotro. Anong number? Number ko po, 0927-299-3735. Or so, gusto kang madumanan personal. Saan ka pwedeng dumanon? Wala po kaya akong shop eh. Sa Arong lang po ako Sa inang arong nindo tabi. sa Barangay 13, Ilawod West, Looban. Looban. Ang Facebook Ano ang mo, bansag mo para mas madali kang mahanap? Kasi sa mga looban partner, dapat may bansag ka may para madali bans alias niya, JC. JC po. Dagwapo. JC lang. JC or Jet. Yan Jet. po. Jet. Ang JC mo, J, Buda Silang. Apo. Okay, Buda Dahil ka Apelyado. magduman na, pwede nga yung mahanap si JC, sa nga JC Sukalbo, ay di mo makukuha. Long hair. Long Yeah, hair long po hair. si JC. Ayan. Maitom sana, pero may tuman giraray. JC Apelyado po yan mga ka-aksyon. So binanggit niya ang sa iyang contact number as in ang sa iyang Lugar, lugar kung kung saan saan siya siya makukuha. mahanap. So, ini sarong patunay partner na ang mga Bicolano talaga, iba-iba Uragon, ang talento. Iba-iba ang kabatiran. Ayan. Abilidad. Ako partner, di akong talent sa pagdodrawing. Iba man ang talent ko. Ika. Ano ang talent mo? Araw kani, pag-service sa tuyang publiko. Sa bagay, ang talent mo talaga na mamalisyan ko pagtabili. Pagtabil, pagkanta, Kung pagsayaw, aga yan. hanggang banggisigan tabil mo. Kita ang daing kapagalan sa pagtabil. Tama, oo. Ika partner, anong talent mo? Iba-iba. Ano? May talent ako sa pagbayli, Ano pa? pagtabil, Ah, pagdrama. ayan. Sige daw partner, sarong drama daw. Pailingon ta daw sa kababayan ta. Like for example, Lulupigan ta ka. ay, Drama. Drama. May mga eksena bagang arong kaya. sige. Dahil sa masunod na sana. Sa masunod na sana. Oo, Showcase ta. pati pagbayli. Nagilok si JC. Pagpapasample niya akong drama. Anong gusto mong eksena? Okay. Di ba? Bagay, ano ba ganyan? Sarong pa yan sa mga genre. Yan, Okay, oo. sige. Mga ka-aksyon, nailing po si JC Apelyado na sobrang kaugmahan mo niyan. Nahihiras mi mga ka-aksyon ang talent ni JC ang Bicolanong artist na pig-orgulyo po kan mga Bicolano. Orgulyo kan Legazpi, orgulyo kan Albay, orgulyo kan mga Bicolano. Tunay na ako Bicol. Yan. And nailing ta, kakaibaan sa iyang obra partner, made of sticks, and itong charcoal, as in iba pang kagamitan, tanganing mapahiling niyan sa iyang tunay na talent. Tama. So, mabuhay ka, JC, and sana magdakul pa ang lahi mo. Ayan, maraming salamat sa imong Salamat po. pananasin oras. Mabuhay ka. Sa pagbabalik at pagbuelta kan programang Tabang Ora mismo, gulpi pa po kitang aaksyonan and tatabangan. Diyan lang kamo. Magtutok, magantabay sa Tabang Ora mismo.